Nitwa Niyonkuru Beatrice, nkaba Isonga. Ku kibazo mfise abana babiri muri komine Gitega, ntara ya Gitega. Mfise abana babiri bagendana ubumuga kandi n'amahaso. Nta n'umwe yicara, nta n'umwe atambuka, bose baguma baryamye aho nyene. Nanje umugabo wanje asanzwe agendana ubumuga na wene, ntavuga kandi ntiyumva. Nasaba nk'uwo ashoboye gufasha ko yofasha akandangira nk'ahantu nobavuza. Jewe narabavujije hose, ntaho ntarashika. Two narifise naradusanzaje, ubu nta na kimwe nshimariye. Nasaba yuko abo bishobora bogira ico bamfashije, nanje nkaraba abana banje ko bogira akamaro bashobora kumara, ko jewe ivyo nshoboye narabikoze. Naragenda dodoza, baguma bandindiriza ngo rindira rindira, mugabo nta nyishu ndiko ndabona. Ubu rero ndarushe, kuko bamaze imyaka 4 n'amezi 5. Ndarushe, umwe ndaheka mu mugongo, uwundi nkaheka mu nda. Ubu unumva ni mu mutima, ubu sinkihema neza kubera ingorane z'abo bana. Nabasaba ico mwobona mwoshobora ko mwokwifasha. Nomero yanje ni iyi: 68 60 96 14. Muba mukoze mufashije, murakoze.